Una vez me contaron que los niños somos aprendices, activos, investigadores. Y la naturaleza ofrece una experiencia sensorial completa. En ella podemos tocar, oler, ver, oír, probar. Cada día es diferente. Cuando voy a Cañada Verde me enseña un montón de curiosidades mientras vemos cómo se comportan los animales. Allí pasamos por el sendero y mediante los juegos nos divertimos aprendiendo cómo el paso de los años ha ido cambiando el terreno por donde pisamos.